Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São João haktuir. Iha tempu ne'ebá, nia haree ema ida matan-delek hori moris mai. Nia tafui ba rai, halo tahu ho kabeen. Hafoin nia kose tahu ne'e ba matan-delek nia matan, hodi dehan: Ó bá fase iha oe-matan Siloé. Siloé katak haruka bá. Nia fase tiha, fila mai nia haree. Ema sira be hela besik nia, ho sira ne'ebé uluk haree nia husu esmola, husu ba malu: La'ós ida-ne'e mak uluk tuur hodi husu esmola? Balun dehan nia. Sira seluk fali dehan: La'ós. Atu hanesan nia, sira lori ema oan matan-delek ne'e ba farizeu sira. Loron ne'ebá Jesus halo tahu hodi loke nia matan ne'e loron sábadu. Farizeu sira mós husu ba nia: Oinsá nia hahú haree? Nia dehan sai ba sira: Jesus tau tahu ba ha'u-nia matan, hafoin ha'u bá fase, oras ne'e ha'u haree. Farizeu sira balun dehan: Ema ne'e la mai husi Maromak, basá nia la halo tuir sábadu. Sira seluk dehan: Oinsá mak ema maksalak ida bele halo milagre hanesan ne'e? Sira lia la tuir malu. Sira husu fali ba ema matan-delek: Ó dehan took, ida be loke ó-nia matan ne'e, nia ema sé? Ema oan hatán: Nia profeta ida. Sira dehan: Ó ida be moris tomak iha sala laran, hakarak hanorin fali ami? Sira duni sai nia. Jesus rona katak ema duni sai nia. Hafoin hetan nia, Jesus dehan: Ó fiar Mane Maksoin? Nia hatán: Maibé, sé Na'i atu ha'u bele fiar nia? Jesus dehan: Ó haree tiha ona nia, nia mak ko'alia daudaun ho ó ne'e. Ema oan ne'e dehan: Ha'u fiar, Na'i. Nia hakne'ak iha Jesus Futar-Oin. Lia Maksoin. Belun ouvintes no telespetadores mak Kristu hadomi. Iha pontu tolu atu ita bá reflete hamutuk. Ida, Jesus hatudu glória Aman nian. Rua, partisipa iha misaun Aman nian. Tolu, Jesus kumpre misaun Aman nian. Iha kuartu domingu Kuarezma nian ida-ne'e, liturjia propoin relatu kura defisiénsia matan. João kapítulu 1, versíkulu 1 to'o 41. Epizódiu ida ne'ebé eskluzivu iha Evanjellu São João nian. Konvida ita atu hanoin hikas Evanjellu sinótikus, no mós lori relatu kura de segus. Konfere Mateus 12:22 to'o 23, Marcos 8:22 to'o 26, 10:46 to'o 52, Lucas 18:35 to'o 43. Maibé, entre hirak ne'e, la iha ida mak detallu hanesan João nian. Nune'e iha versíkulu 41, ita labele halo komentáriu husi versíkulu ida ba versíkulu seluk. Maibé, ita buka de'it mak mensajen sentrál no fó importánsia ka enfatiza aspetu sira ne'ebé importante. Molok tama ba konteúdu testu nian, importante mak ita halo kontestualizasaun barak ida. Fatin ou senáriu relatu nian mak Jerusalém. Nune'e, Jesus hahú daudaun la'o ba Sidade Santa, ba festa tenda nian. Konfere João kapítulu 1 to'o 2. Festa boot peregrinasaun judeu sira-nian, hamutuk ho Páskua no Pentekoste. Maibé, Jesus lakohi la'o husi Judeia, basá judeu sira buka atu oho nia. João kapítulu 7, versíkulu 1. Sira oho tan sira sakit hati ho sinál no milagre sira ne'ebé Jesus hatudu. Aleinde sinál ida kura ema matan-delek ne'ebé relata ona iha Evanjellu ne'e, iha mós sinál seluk hanesan: ida, bee nakfila ba rua, bee nakfila ba tua, João kapítulu 2, versíkulu 1, 12. Rua, funsionáriu reál nia oan ne'ebé atu mate, maibé hetan kura, João kapítulu 14, versíkulu 46 to'o 54. Tolu, ema moras tinan 30 nia laran hetan kura, João kapítulu 5, versíkulu 1 to'o 18. Haat, paun fuan lima de'it ne'ebé fó han ba ema barak han bosu didi'ak ou kabun kaubreku. João kapítulu 61 to'o versíkulu 15. Jesus la'o iha lima, Jesus la'o iha tasi leten, João kapítulu 6 versíkulu 16 to'o 21. Neen, Jesus kura ema matan-delek, João kapítulu 9 versíkulu 1 to'o 41, no ikus liu, hitu nian ne'e, Lázaro nia oan ne'ebé mate, ne'ebé moris fali. Penu ouvintes no telespetadór sira mak Kristu hadomi. Jesus hatudu glória Aman nian. Sinál sira ne'ebé realiza ne'e, Jesus manifesta glória Aman nian no kumpre projetu salvasaun hotu ita ema nian, ne'ebé Aman Maromak haruka hodi hala'o iha mundu ne'e. Sinál hirak ne'e hatudu katak Maromak lakohi husik atu ema hotu uza podér no manipulasaun oioin ba ema ki'ik no mukit sira. Liuliu sira ne'ebé sosiedade esklui i la vale iha sosiedade nia matan. Ohin mós iha evanjellu ne'ebé ita rona kona-ba Jesus kura ema matan-delek. Jesus haree nesesidade ema seluk nian hodi hala'o ho solidariedade no kompaixaun ba ema ne'e. Tan mentalidade iha époka ne'ebá, tipu moras hotu ho ema defisiénsia sira ne'e hanesan sinál malisan ou maldisaun no kastigu. Iha sorin seluk mós, sira konsidera hanesan konsekuénsia husi salan ka pekadu. Jesus nia dixípulu sira mós mentaliza halo hela atitude ida-ne'e. Hodi sente la puas, pergunta ne'ebé, hodi halo pergunta ba Jesus: Mestre, sé mak sala? Nia aman-inan sira ka atu halo nia matan-delek? Ema matan-delek ne'e sira konsidera hanesan la vale hotu iha entre defisiente sira seluk, tan hakerek no lee la hatene. Oinsá bele hatene lei sira iha momentu ne'ebá nian. Matan-delek sira-ne'e ema la konsidera liu duké ema moras lepra sira. Leprozu sira, sira izola kompletamente husi sosiedade. Maibé sira konsidera hela tan isin makanek, maibé buat ida la falta husi sira-nia an. Tan antes ne'e, leprozu sira hatene hela kona-ba lei sira. Leprozu sira, ema só izola de'it husi sosiedade, tan ta'uk moras ne'e da'et. Maibé tan-delek sira la'ós izola, maibé esklui husi sosiedade. Rua, partisipa iha misaun Aman nian. Ho prátika hirak ne'e Jesus la konkorda totalmente mentalidade ne'ebé sira aplika. Nia haruka nia dixípulu sira atu aselera lalais hodi kura no fó ai-moruk ba sira iha situasaun ne'ebé ema seluk esklui husi sira-nia leet. Versíkulu 3 to'o 4. Matan-delek la'ós vontade Maromak nian, no nein kastigu ba salan ruma. La'ós mós kondisaun, maibé atu manifesta Maromak nia glória. Versíkulu 3. Ne'e duni, Jesus konvida ita hotu atu partisipa no servisu hamutuk. Hanesan Jesus kompartilla ho nia dixípulu sira atu iha responsabilidade no servisu hodi realiza obra Maromak nian ne'ebé haruka, iha versíkulu 4. Misaun ida-ne'e la'ós ezijénsia, maibé urjénsia. Bá kedan no hala'o kedan, tan kalan to'o mai, ema ida labele servisu. Kalan ne'ebé sei to'o mai signifika Jesus nia loron mate besik daudaun ona. Wainhira ida-ne'e iha kestaun liberdade no dignidade ema nian, Jesus nia dixípulu sira tenke hala'o ho lalais, hanesan Jesus rasik hatudu. Maske la han malu ho kódigu no regra morál sira ne'ebé autoridade sira uza, katak loron sábadu labele servisu. Belun ouvintes no telespetadór sira mak Kristu hadomi. Tolu, Jesus kumpre misaun Aman nian. Evanjelista ne'e hakarak dehan, Jesus repete jestu nia Aman nian. Konfere Génesis 2:7. Ou seja, aperfeiçoa kriasaun Aman nian. Orden ba ema atu fase harus iha pisina Siloé signifika partisipasaun no responsabilidade ema nian iha kriasaun no salvasaun. Maromak lakohi atu ita sai ema ne'ebé pasivu, maibé nia hakarak atu ita partisipa ativa iha nia obra. Hanesan roman mundu nian, Jesus hatudu dalan no sé mak la'o tuir nia. Nia hetan naroman hanesan matan-delek haree. Maibé depois de fase matan iha pisina Siloé, ikus mai bele haree. Versíkulu 7. Entre sira ne'ebé koñese delek ne'e no viziñu sira mós hakfodak. Até ke sira balun duvida dehan: Nia mak ne'e ka lae? Balun dehan atu hanesan nia. Maske hela besik malu, maibé la koñese didi'ak ema ne'e, katak sira mak delek fali. Loron ne'ebé Jesus halo tahu hodi loke nia matan ne'e monu loos iha loron sábadu, versíkulu 14. Afinál, ema ne'ebé halo servisu iha loron ne'e, ba judeu sira, sala ne'ebé todan ne'e aat liu. Ho motivu ida-ne'e mak sira kontra ema ne'e no kontra Jesus rasik. Tanba judeu sira konsidera sábadu ne'e loron boot no loron deskansa ba judeu sira, hodi kontempla ba kriasaun Aman Maromak nian. Maibé la sala mós, wainhira Jesus kura ba Maromak nia kriatura. Tan Jesus la'ós anula tiha lei ne'e, maibé nia esplika katak o sábado foi criado para nos ajudar, não para nos restringir. O sábado foi criado para o nosso bem, não para nos prejudicar. Deuteronômio 5:12 to'o 14. Sábadu kria atu ita tulun malu, la'ós atu ita prejudika malu, ne'e esklui ema ida husi ita-nia leet. Nune'e, relijiaun esklui, Jesus inklui. Sistema dominante sá fahe, Jesus junta ka unifika. Relijiaun templu nian oprime, hateru sei halo aat, Jesus soi e liberta. Konkluzaun, ikusliu. Ikusliu husi diskusaun ne'e mak Jesus hatudu mudansa boot, valór no funsaun lei nian ba sira hodi dehan: Matan delek loloos ne'e mak imi fundamentalista sira ne'ebé interpreta lei la tuir nia dalan, maibé tuir imi-nia hakarak. Loos no tebes duni katak boot sira viola lei tuir sira-nia hakarak hodi hanehan povu ki'ik sira. Aliás, lei ne'e só aplika ba ki'ik no mukit sira de'it, sá tan ema ho defisiénsia sira. Ne'e susar atu esplika, e susar hasoru terus. Husi ne'e ita aprende no komprende atu hatuur lei ne'e tuir nia dalan, hodi promove moris no dignifika liberdade ema nian. La'ós atu hatún, hamonu, hanehan no haterus. Dala barak iha sosiedade, iha komunidade no iha ita-nia leet, ema ho defisiénsia sira sente mesak loos, maske sira horik hela iha sidade ne'ebé nakonu ho ema oioin. Espresaun bahasa Indonézia ida dehan: kesepian di dalam keramaian. No espresaun ohin loron nian mós dehan: fadola, aliás, faluk doben la iha. Tan de'it parte balun ne'ebé falta iha sira-nia an, ema barak mak haree sira la gosta, hodi hamoe, hatún, no halo terus iha siku no lidun oioin. Maibé ita la konsiente katak naran ida kriatura Maromak nian ne'e ba ema hotu. La'ós ba ó de'it, ba nia de'it, ba sira de'it, no ba imi de'it. Maibé ita hotu. Ohin loron sei kontinua danifika, esklui, ka sees tiha sira husi sosiedade. Maibé keta haluha katak Maromak kria buat hotu ba ema hotu. Ezemplu, loron no udan la'ós ba ema balun no fatin balun de'it. Nune'e mós Jesus mai ba ema hotu, la'ós de'it ba ninia família, no ba ema ne'ebé nia koñese.